zoo rau ib tsoom kwv tij neej tsa, rau lub sij hawm tshiab ib lub hnub tshiab na, rov qab tuaj txog tom kuv daim teb no, yuav tuaj khawb tu lub xiav pim theej es lub no chaw tso dej los. Ces hnub no yuav rov qab tuaj xauj seb yuav phij tau li cas na. Es nej kuj tuaj txog ntawm kuv tshooj no los ho tuaj caum caum kuv tus txiv tsev wb, seb hnub no wb ho yuav ua dab tsi rau hauv wb daim teb no thiab. Es zoo siab nej tuaj saib na. Hnub i ces peb tseem ua tus ncej fais fab no, ces peb tus ncej no mas ib tug ncej loj kawg nkaus, hnyav kawg lawm tus no mas. No Meskas thiaj li kam kom muab lub pob fais fab ntawd los tso lub loj no lawv thiaj li kam tuaj fais fab thiab ne. No peb ua tau tus me me no ces lawv tias tus ncej no nws me dhau lawm, lawv tsis kam tuaj fais fab los hauv tsev thiab no ces tseem tuaj xeem khawb ib lub qhov no ces tseem muab txhub xi mas no thiab nws. Ces txoj xaim peb ua tshiab, ces peb tseem tau los mus rhuav cov xaim no. Lub no yog lub mij dawj na ces peb tseem muab rhuav es cog rau tus ncej no mas mam li hais Meskas tuaj rub fais fab mas lawv thiaj li kam thiab no ces ua ib qho chaw uas yog tsis muaj fais fab mas yeej nyuaj kawg li na. Cas los yuav tau los mus ua yus thiaj tau fais fab siv thiab. Yog tsis ua ces tsis laib fais fab siv thiab. Daim teb no kuj yog ib daim teb loj loj dav dav, zoo zoo tus nyuj na, me zaub nyuj. Tej zaub no mas phau nphwv xwb, yog muaj nyuj nyob es noj mas ntshe nyuj yuav noj tsis tag thiab na. Ob peb hnub no los los nag, zaub mas zoo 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 zoo, ntshe mus sawv ces twb txij kuv qhov tso na. Ces peb tseem hais kom Meskas tuaj muab txiav kauv ua tej lub tej lub zaub nyuj na. Tsaib no lawv twb kauv tau ib niag pawg nyob puag tod thiab tab sis no xyoo no ces peb tseem yuav kom lawv kauv dua thiab os. Lawv kauv ces seb lawv yuav kom peb them ib lub los yog lawv yuav kauv ib nrab es yuav ib nrab es tseg ib nrab rau peb thiab tsis tau paub thiab. Tseem yuav hais seb lawv kam kauv li cas thiab no ces no ob hnub no zaub zoo zoo heev na, yog tsis kauv ces dhau plaws lub rau hli tod ces cov zaub no qaug tag ces tsis tas yuav kauv los kauv los tsis zoo lawm os. Es seb peb puas hu tau lawv tuaj kauv, kauv laib no ces no tej zaum peb yuav tau li 20 30 lub zaub nyuj thiab os. Ho yog tag nrho pluaj teb no ces nws yog 80 acre na. Tag nrho pluaj teb no yog 80 acre ces yog peb no kom lawv tuaj txiav no ces tsaib no lawv twb txiav tau ntshe yog 80 tawm lub zaub nyuj os, ces lawv kuj muab tau li 20 lub pub rau no peb. Ho yog lawv tus kheej ces lawv nqa 60 lub mus lawm. Qhov no yog yus yeem kom lawv txiav na, es rau lawv yuav, ces lawv yuav li ntawd. Ho yog yus ho yuav kom them nyiaj yus tsis pub zaub nyuj rau lawv los lawv puav leej kam tib si li. Nyob ntawm yus muaj nyiaj yus tuaj yeem hais haum qhov twg ces ua qhov ntawd xwb. Es nej ho nrog wb sib cog kawm ua seb wb puas ua tau wb lub no tus kais dej na. Tab tom mus khawb tus kav dej na, tus kav hoob nab na cov phooj ywg na. Tab tom yuav khawb tus kav, tus kav hoob nab os. Tseem khawb seb lawv puas qhib dej tuaj no. Tseem tab tom tuaj ua tus kav hoob nab nyob rau ntawm lub tsev no na. Yog yus ua tsis tau tus kav hoob nab ces lawv yeej tsis kam tuaj qhib dej rau yus li no teb chaws no na. Yuav ua kom tau na, ces tau ua. Ub, no yog txoj hlo fais fab los zoo dab tsi no. Ces tau ua ib txoj kav ncaj. Ib lam tim hauv tias koj phom phom a. No yog wb tab tom yuav khawb thob ib tug me nyuam kais ntawd los kom tshwm pem tus kav dawb dawb ntawd na. Pem yuav ua ib txoj kab ntawd ces yuav mus yuav ib co kav los rho no rau puag nram lub qhov dej nram no, muaj ib lub qhov dej nyob nram no na. Nyob ntawm lub qhov ntawd na, ces lub qhov dej no, tsaib no kom Mes Kas tuaj muab laij daim teb no ces Mes Kas muab lub qhov dej no ua ntais na. Ces peb tseem tau kho lub qhov dej no ua ib daim npog xi mas rau na yom. Ces yog tias peb kho tsis tau daim lub qhov dej no, peb tauj tsis tau tus kais no ces lawv tsis tuaj tso dej rau peb thiab no ces peb yuav tau ua tus kais no thiab na. Yog peb ua tau tus kais lawm ces lawv thiaj li tuaj tso dej rau peb lub tsev no thiab no ces tseem tab tom los npaj npaj seb ho npaj tau li cas na cov phooj ywg na. Nej ho caum caum saib wb os. Yog ces tej zaum kuj nyob pem toj zog pem no. No. Nws ntsis nka los na. Tsis khawb ib zag koj txiv seb nws tshwm qhov twg xwb. Tab tom khawb na cov phooj ywg na, khawb seb tus qub los tshwm qhov twg no. Kuv tus txiv tseem khawb seb tus kav qub no los rau qhov twg no, tseem sib pab khawb. Xyov cas hnub ib tsis pab thau rab hlau ces yeej tsis muaj hlau khawb thiab os. Twb yog los los nag, av phom yog tsis los nag ntshe tsis pom qab khawb, ub, muaj iav li os. Tsis paub tus kav qub nyob qhov twg li. Xav mas. Ub, tsis paub, zoo nkaus hlau qhov no qhov, nws faus faus kib nyiab xwb xyov nyob qhov twg li. Tej zaum tus kais los ntawm koj mas. Ntshai cov hlau hauv no li os. Tam sim no ces taug qab tau lawm. Tus kav qub na, nyob rau ntawm qhov kuv tus txiv khawb ntawd na. Cia kiag ntawm lub pob zeb sab hauv, paj mam li 1 fij yom. Qhov koj lawv faus li pes tsawg fij. Ces wb khawb tau na, ces wb khawb, wb pom lub ncauj no ces yuav coj mus saib sab nrad seb nyob rau qhov twg na. Koj txiv, yog koj txuas tau lub ncauj ces koj tsis txuas mus ze ze nrad, koj txuas deb deb pem no los yog khawb tau na. Tsis paub li thiab, pem no puas muaj chaw txuas thiab na. Yog tab sis kuv hais tias, ces yog ntawd ces khawb tau, tej zaum yog nyob pem koj, rau qhov thaum lub qub tse ces nyob pem lub ces kaum pem ne. Ces khawb tau tus kav hauv na. Tus dawb lias no yog tus kav phaij na, yuav mus tshwm nram lub hoob nab nrad na. Tam sim no khawb laij ces cia seb yog phi li cas na. Tab tom sib tug qab seb qhov pib nyob qhov twg thiaj paub txuas no na. Lub ib niam txiv tseem tab tom tug qab lawm tus kav phaij lawm na. No yog thaum ib lub qub tse, muaj ib lub qub tse nyob no, peb muab tsoo pov tseg, mam li cab ob lub tsev no tuaj ces tam sim no peb thiaj li tsis paub tias nyob qhov twg lawm. Muaj pob zeb kawg li os. Tus kav phaj yuav tseem ncaj qha nyob sab ntawm no na. Seb os, wb ib niam txiv khawb na yom, ces pom tus kav phaj dawb lias loj loj nyob no, ces qhov pem pov tas kuv khawb pem no ces ho yog ob tug me nyuam kav phaj me me no mas xoom xais yog fab fab los, los sis yog cov niag dej, los tias lub qhov dej tshau no mas tsis paub li thiab tiag. Nyuam qhuav los nyob tshiab tshiab daim av no ces xeem nrhiav xwb mas nrhiav nyuaj kawg na. Wb yuav nrhiav kom tau txoj kab tus kav phaj, yam nws tsis loj kiag los yeej luaj li tus wb tso no tus hlau no os. Tab sis wb nrhiav tsis tau lub ncauj qho li ces wb los khawb khawb no has tseem los tshwv rau ib qho nyuag kav phaj me me no mas xyov yog taub nkev los yuav yog fais fab li na. Mas mam taug saib yog li cas lauj. Kuv tus txiv tsev tseem khawb khawb ib ncig ntawm qhov ntawd thiab tsis paub tias tus kav phaj puas nyob ntawd los tsis nyob li, ces seb li cas li os. Tam sim no ces kuv tus txiv tsev tseem taug qab seb tus kav phaj dej no na mus rau ntawm lub hoob nab ntawd na, yog nyob rau lub ncauj qho nyob rau qhov twg wb thiaj paub txuas thiab na. Ces mus tho ib lub qhov pem no mus txiav no los thab yog lub pem no thiab. Ces tseem tab tom taug ntawm qhov no. Ub, ntawm koj yog dab tsi, cov kav phaj lawv muab faus xwb. Tseem taug seb tus kav phaj dawb lias tshwm ploj loog no nkhaus rau twg thiab no. Tsis yooj yim na. Wb tuaj taug qab na has, kuv tus txiv tsev taug qab na has nyob no thiab tab sis koj yav kav twg? Qhov no yog qhov no. Puas yog ces yog mas. Los nram lub qhov dej nrad los. Yog nws twb muab test ces kawg no ces tej zaum uas nws twm ntawm koj lawm, lawv twb yuav daim av no lawv twb nyob tau 40 xyoo no ces lub tsev qub qub lawm ces ntshe tus kav phaj twb tawg tag os. Yog li ntawd yuav ua li cas no? Ces txuas li koj xwb puas yog? Xaus yog li ntawd ces yuav tau tho ib txoj kab no pem kom lawv, kom ua tshwm los nram no xwb yog txiav ces seb pom ib pliag tsam nws phom phom li ne, nws nkig nkig ne los. Ntev lawm ntshe twb muaj 40 tawm xyoo no lawm. Yog ntshe tsam nkig nkig xwb lauj. Yog tias cov qub phaij mas lawv nyuam qhuav duab mas tej zaum li cas los yeej tsis tau nkig thiab os, tab sis lub tsev Meskas, lub tsev Meskas nyob no twb muaj 40 xyoo no es, ntshe thaj chaw no ces cov niag khoom hauv no twb phem tag li os. Tsis yog os, koj yog fais fab os. Kav phaij mas dawb ntawm koj yog fais fab os. Cov qhov niag dub dub no, nws kub tsis tau cov koj na. No tsis kub li os. Tab sis yeej paub mas yeej yog tus kav phaij ntawm lub hoob nab los mas, tus qub kav phaij mas. Tsam no ces yuav tau, kuv tus txiv tsev tias yuav tau muab txiav es kaw es mam tauj pem qhov lub qab lawj pem los rau ntawd xwb no cia seb ho mam li thob thob seb puas tau ib tug kwj, mam coj los hloov seb puas tau peb siv os. No ces kuv tus txiv tsev taug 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 qab ces pom me ntsis ploj loog cov qub os, kav es thaum ub lawv ua lub hoob nab na. Nws nkhaus mus rau twg lawm? Vim tias thaum ub lub hoob nab nyob sab ntawd ne. Nkhaus ces yog nws twb puas ces kawg muab txiav xwb li. Hloov qhov ntawd xwb. Tom no, tom no koj twb yuav nkhaus pem tsev lawj pem los rau nram no koj nws nkhaus tau os. Nws nkhaus, tab sis tsis paub tias nws yuav tawg pem no los tsis tawg thiab ne. You never know. Tsis paub li os. Tau wb txiav sab ntawm koj es tsis tau li, nws nkhaus li. Yog taug qab lawv twb tsis faus tau, twb tsis txij hauv caug thiab. Khawb nyob ntawd xwb tab sis ob peb txoj kab sib xyaw daws ntshe sab hauv yog cov kab uas hlua fais fab thiab hlua nkev na. Thiab los kuv tus txiv tseem khawb ces taug qab ces tseem los taug tau lub pob lawv txuas loj loj ntawd thiab xyov tseem nyob qhov twg thiab. Cov niag tsev qub qub no mas lawv muab faus ntau ntau xyoo mas thiab cov niag kav phaij no yog cov niag qub qub puag thaum ub xwb, tsis zoo li cov xaj maim no txuas yooj yim thiab os. Cov no txuas nyuaj li nyuaj thiab pob zeb los pob zeb thiab xyov yuav cas dawj tau li lauj. Ntawm koj yog pob zeb xwb. Yog dawj yooj yim ces yuav muab txuas thiab no tab sis sib chab sib nchaws li. Ib sij tshwm ib qho hlau no no ces zoo nkaus koog no na lawv cia li muab hlau ua xwb. Cov uas xaj maim no peb cov no xaj maim tshiab cov no mas 40 xyoo dhau los na ces lawv muab hlau ua. Peb cov tshiab xaj maim no mas nws tsis yog uas hlau li no li os. Xaj maim tshiab no cov ntawd ces yog ib co yas dawb dawb no xwb, cas xaj maim no lawv yuav muab ua txawv luaj li. Wb tseem yuav thob seb taug qab seb nws mus qhov twg thiab. Tam sim no ces kuv tus txiv tsev nws thob ib tug kwj no xwb os, thob ib tug kwj es mam muab coj los mus tso los tshuam rau sab nram no. Tus hauv ces yog tus qub os, mam li ua ib tug kwj tshiab es mam li tso ib tug kav phaij tshiab xwb os. Tsis ua no ces laj laj dawj lawv tus qub thiab xyov yuav dawj li cas. Tus qub mas yog hlau os, cov peb yuav ua no ces yog cov yas xwb na. Ces ntshe mam muab txuas rau ib tog nram no, khawb tau lawm ces muab txuas ib tog nram no xwb os. Ces seb nws ho muaj tswv yim nws ua li cas os. Yog koj ib tug tuam txhab los? Yog los, muab los kuv. Hu kom ib nyuag nrad zog tus xwb no. Tus tus pob zeb los. Hu kom nrad zog es yuav tso tus rov thaij tshiab ces thiaj zoo ua hauj lwm. Ces koj laib tus nyuam koj ntxim hlub luaj li. Muaj pob zeb tiag li os. Tus txiv yuav muab thob li no es yuav sim tso tus kav phaij dawb dawb ntawd ua ib qho piv txwv na, seb puas haum no na. Haum no ces lwm hnub tuaj ces cia li tuaj rho rau xwb thiaj yooj yim thiab. Khawb kom ib nyuag kwj zog. Muaj pob zeb kawg thiab. Khawb tawv tawv kawg twb yog tias los los nag av phom phom na, yog tias av qhuav qhawv mas nyuaj kawg li os. Ces nws muab dhos li no. Nws dhos tus no yog tus kav phaij qub. No yog qhov nws yuav muab sim dhos, dhos tau ces yuav ib tug dawb dawb li no coj los sib txuas tau li no xwb. Twb yog tau tus niag tsoom tsoom pob zeb lawm thiab, tsis tau mas yuav ua nyuaj thiab os. Ces nws muab sim li no, muab txuas li no. Ok thiab mas yog, yog txuas, yog ua tau li koj ces txuas laij thiab mas. Tab sis tau mus yuav ib pliag ntsuas tus xaij ntawm koj, pes yuav ntshe yuav ob ya as, ob ya los peb ya los ntag lauj thiaj txaus txuas qhov no ntag lauj. Thaum txuas tag lawm ces kho lub ncauj hoob nab nrad ces ua ib daim xi mas npog tag no ces mam li kom Mes Kas tuaj kuaj, kuaj tag no ces lawv mam tso lub mij dawj ces lawv mam tso dej khiav los hauv daim teb no ces thiaj li tau dej siv na. Peb yeej muaj ib lub qhov dej tshau thiab tab sis lub qhov dej tshau no qias qias neeg yom ces qhov no peb yuav muab, kuv tus txij nkawm wb yuav muab kho, yuav muab txuas kom tau ib qho dej city water los thiab lawv tso tom hauv paus tuaj ces cov dej no nws ntshiab thiab nws tsis tsw ntxhiab os. Yog peb cia li kav xyeem siv lub qhov dej hauv no lawv tshau los xwb ces cov dej hauv no tsw tsw phem li, ces qias qias neeg thiab ces yus tsis xav siv thiab na. Tshuav qhov niag thooj niag no na yom, xyov thaum ub thaum i peb plaub caug xyoo los xyov Meskas faus dab tsi rau hauv no es kuv tus txiv tsev tseem yuav thob kom tau tus kwj no es thiaj li ntxig tau tus kav phaij los thiab no ces nws tseem tab tom thob no thiab seb ho thob tau li cas na. Tej hauj lwm no mas ua li ua si xwb tab sis yeej ua nyuaj kawg thiab os. Ces sab tom no ces yog av xwb thiab ne, thob seb puas tau. Tsis paub tias dab tsi nyob txoj xais dawb dawb ntawd no. Yog dab tsi os koj txiv? Yog dab tsi koj pom ib lub ncauj hub nyiaj no lawm. Ib lub ncauj hub nyiaj nyob no, lawv Meskas faus ib hub nyiaj no lawm. Lub ncauj hub no muaj hmoo kawg li. Cia li khawb tus niag kwj deg no xwb cia li pom lub ncauj hub nyob qhov no. Xyov tiam twg los lub ncauj hub no xeb tag li. Ntshe yuav tau li, puv nyiaj Meskas ntshe tau li ib lab tej os. Lub ncauj hub loj kawg. Yog, lam wb khawb khawb tau nyiaj tau kub mas ntshe twb yog wb hmoov lawm. Tab sis tsis paub na, tej zaum yog ib lub ncauj es cov kav phaij nkev los yog kav phaij hoob nab li lauj, tsis paub tias lawv muab faus tau peb plaub caug xyoo no no xyov yog dab tsi nyob hauv li na. Tsam no kuv tus txiv tsev nws muab thob es tshab tod thiab os. Tshab kiag lauj. Tshab tab sis xyov puas txaus a, ntshe yuav tau muab tshooj saud. Txaus kiag na. Ok. Tsij ua kom txaus kiag nws tus kav phaij xwb thiab. Peb hnub es tej hav nyom no tuag tsuag tag na, ces no sov sov ntawd ces kuv mam coj nej mus saib puag nram kwj deg nrad na. Muaj ib tug kwj deg ntshiab nyob puag nram kuv daim teb nrad thiab os. Zoo li lawv hais zoo mus ntaus ntses ua si thiab, zoo mus taug kev nrad tus ntug kwj deg nrad na. Es lwm hnub yog hais tias ho muab tej nyom no txiav tag es tej nyom no tuag tag lawm no ces kom ho tau luag mus nrad. Lub caij no ces ntshai ntshai cov niag es ko tw ntev ntev li thiab na. Ces nws tab tom muab tus qub los kaw na, ces nws dawj tawm os, rau qhov qhov hauv to lawm na yom, ces peb tsis siv los ces peb yuav nrhiav ib tug kav phaij tshiab los dhos rau na. Tus ntawd ces yog ib tug qub lawm, ntev ntev los lawm ces twb piam tag lawm, nws twb tsis zoo lawm. Nws tsis tshua loj thiab, nyaj luaj li tus pem los thiab os los. Thiab nws twb muab kaw tau ces nws mam yuav los txuas ntawd xwb, ces mam siv ntawm qhov ntawd mus rau nrad xwb no. Rau qhov koj yuav thob qhov no mus kom tshuam rau nram lub pas dej lawm no ces yeej tseem muaj thob thiab ces kav liam, tej zaum nws mam li txuas xwb no ces nyaj yuav kheej tej los txuas xwb ces thiaj sam tau thiab os. Wb khawb ib hnub no, khawb ntawd rau puag pem no xwb, khawb ib hnub no taug qab ib hnub no xwb. Muab ua zoo, muab ntsuas xaij seb luaj li cas xwb thiab. Ntsuas tag ces mam coj mus yuav seb lub ntawm koj yuav noj npawb tsi xwb. Lawv cov nyias os, cov tshiab nws tuab os, cov niag qub cas nyias nyias a. Nws yog ib xaij xwb los? Tab sis yog koj yuav lub plav no los looj ces ok thiab mas. Kuv tus txiv tsev tab tom ntsuas seb yuav yuav cov no kauj yas ntawd na, yuav yuav pes tsawg tus na. Yog tias, yog rau qhov tias yus tsis paub tias nws ntev li cas na yom, ces yuav tau los ntsuas no thiab os. Tus txiv tsev npaj tau daim xam kas xis no los na, es nws yuav muab coj los mus npog tus kwj hoob es wb thob thob tom no. Nws muab npog rau es nag los los nag tej tsis ntub thiab tej tsis muab tus kwj hoob no kuav thiab no na. No ces kuv tus txiv tsev wb twb muab xam kas xis los npog, rau qhov niag teb chaws no pheej los los nag thiab. Muab npog ces nws muab txhub rau kom hais tias txhob muaj dej nkag tau mus hauv thiab, tsam pliag ces ho tsis tau tuaj. Yog hnub no ces ho los nag rau ces ho kuav dej mus rau wb tus kwj hoob ntawd thiab. Ces wb twb muab khawb tau ces tsuas yog yuav cov niag kav phaij ntawd coj los tauj rau xwb ces kom no ua ib qho zuj zus ces kom tiav zuj zus thiab os. Es zoo siab es nej los nrog wb saib saib wb khawb khawb av los txog li no na ib tsoom phooj ywg. Zoo siab qhov nej caum caum wb, wb txawm tsis muaj ib qho dab tsi zoo thaij rau nej saib los nej twb tsis no tso wb tseg, nej twb muab nej lub sij hawm muaj nuj nqis no los saib wb thiab, los caum caum wb thiab, los muab saib wb ua noj ua haus thiab es zoo siab ua nej tsaug na. Tsis hais rau kuv cov subscriber los yog kuv cov viewer tib si li, ua tsaug ntau ntau na. Nco ntsoov hais tias nej tuaj txog ntawm kuv tshooj channel Zoo Siab Vwj, thov nej pab subscribe thiab pab like thiab pab share. Ua tsaug ntau, mam ntsib nej rau lwm lub sij hawm na.